Kedua, tahan dulu. Ini mereka lagi foto-foto. Satu, dua, ketiga, bebas. Satu, dua. Oke. Proses a'bubu sama appasili sudah selesai.